Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ, ɛn lɛr banɛ liŋ, ɛn lɛr mi bɛc bɛc mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Ca lat ɣöö ci ŋi̱i̱c university thurbiliɛn yak kä thurbil jiɛnɛ rɛy wec mi te rɛy wec kä Ethiopia kiɛ Addis Ababa, kulɛ jiɛɛn wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p Shashamane. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu thurbil ɛmɔ cu rɔɔdɛ cu dhuny, ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ ɛn lɛr ɛmɛ. Ɛn lɛr dan banɛ liŋ, ci ŋi̱eec duël gɔ̱rä min di̱i̱t kiɛ university lecturer ti cuɔp kɛ jɛn da̱a̱r ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th dan ci thurbiliɛn cɛ rɔɔdɛ dhuny wi̱i̱ car. Ci thurbil ŋi̱eecni duël gɔ̱rä mi di̱i̱t mi cuali Mede Walebu University cɛ yak kä Bale Zone. Bale Zone ɛ wec mi te rɛy wec kä Ethiopia. Jɛn cɛ ŋi̱eec duël gɔ̱rä min di̱i̱t ti jiɛn da̱ŋ rɛw cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ ja̱ lɔ̱ŋ rɛy wec kä Ethiopia gua̱a̱th dan cɛ yiäk thi̱n. Kuäär in kääp rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Robi mi cuali Mister Negatu Mulabu cɛ lat ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ ko̱ ci thurbil mi jäl kɛ ŋi̱eec duël gɔ̱rä min di̱i̱t yak. Ɛn thurbil jiɛn ɛ duël gɔ̱rä mi di̱i̱t ni Mede Walebu University rɛy kal in cuali Shashamane kɛ wädu kä Awasa. Ca lat ɣöö jɛn cɛ pɛn rɛy kɔ̱k mi di̱i̱t kä Gara. Ca lat ni ɣöö ci ŋi̱eec da̱ŋ wäl dhieec li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cop duel wal. Jɛn gua̱a̱th dan a wä ri̱wdiɛn wëë yiëëdiɛn wëë bathin. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ jɛn thurbilɛ dan ɛ ci rɔɔdɛ dhuny, min ci naath ci kiɛn ja̱ lɔ̱ŋ. Di yɛn ɛ wi̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn thurbilɛ nɔmɔ, cɛ rɔɔdɛ dhuny kiɛ cɛ rɔɔdɛ dhuɔ̱ɔ̱ny. Ɛ rɛy wec kä Ethiopia tëëkɛ kɔak ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ wä kä Shashamane mɔ tëëkɛ puɔl ci mi cia cu nɛn ɔ. Rɛy rɛ̈ɛ̈k in di̱i̱t kä Shashamane kɛ jiɛɛndu thi̱n min kulɛ wä kä university. Ɛn dan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Jɛn tëëkɛ guäth ti la puɔl ti la thurbiili gua̱a̱th ɛ gua̱c kɛ thi̱n mi ci thurbiil mi cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ jɛ dee dui̱r. Ɛ jɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ cu dhuny kä ci naath ci kɛn bi tëk. Kɛ ɣöö nikɛ pɛɛndɛ la naath la kɛ cua tolɛ kɛn diaal. Ca lat ɣöö ci naath ti cop kɛ jɛn da̱a̱r ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛɛn kä naath ɛ tɔ̱ kɛ lecturer kiɛ kɛ ŋi̱eec tin ŋi̱i̱c kä Walebu University kiɛ Mede Walebu. Jɛn cɛ yäk rɛy wec mi cuali Bale Zone. Bale Zone jɛn gua̱a̱th dan yäk thurbil ɛmɔ thi̱n. Cɛ ŋi̱eec ɛ tɔ̱ ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn ŋi̱eec jɛn da̱a̱r ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ bath. Nɛ wäl dhieec ci yiëëkiɛn jiɛɛn gua̱a̱th ɛmɔ nɛ dhieec kɔ̱kiɛn wä yiëëkiɛn wëë jiɛɛn gua̱a̱th ɛ ca kɛ naŋ rɛy duël wal. Nɛmɛ jɛn lɛr bɛc bɛc ci tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi lɛr bi ja̱ cup gua̱a̱th ni tin kɔ̱kiɛn ko nɛmɛ jɛ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec kä Ethiopia. Bia tekɛ mal.